Ekká gorí video gán fúni so tuáñra. နိုင်ငံကလာတဲ့အတွက် ဘင်္ဂလီ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေ နားလည်တဲ့စကားနဲ့ပြောတယ်၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ ဘာမှ ရိုဟင်ဂျာစကားမဟုတ်ဘူး၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ Yián añára uggúa ettór uggúa koum óibo, añára yián bicí afsúsor hotá bái. ရဲ့ ဥက္ကဋ္ဌ ဦးတိန်အောင်က ပြောပါတယ်။ ဒီ ARSA ဆိုတဲ့ အကြမ်းဖက်သမားကို ကျွန်တော်တို့ ဒီကပြည်သူတွေ ခေါင်းဆောင် အာဘူဘာဆေးက ပြောပါတယ်။ ကျွန်တော် ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်ပါဆိုပြီးတော့မှ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, aijja uggúa video loi aiccí de, video óile aijja niki añárar mujahidin báiyain asé, ARSA, ARSU, ehón ARSU loi, ARSA loi oinno oinno group mili, Bormar decór mazé ziín niki tará hókolla, azadilla buli hoó, baade ziín hókolla lorai gorér. Te iínor babote Bormar bútore, Bormar news or mazé, channel or mazé hondilla, añárar main, añárar babote, ARSA lla buli, itarar opinion ki, yián hoilé iínor babote añára zanibálla kucíc goijjum. Añí hokkán video loi aiccí, ziín niki Bormar decór bútore ARSA r babote, ARSU r babote, itarar opinion giya hoóa hoói goré de iín. Te añí foila start or mazé añára hoiyum de ki, ziín niki Arkanor bútore, Mondu elakar mazé ziín Rohingya ókkol asé, Rohingya ziín mura hasainal asé. Te itarattú, itara farar bútottu mani ziín dec, fara, faijja ókkol asé, Rohingya Musolman eriya. Te itara hoóa hoói gorér de kiyán hoilé itarattú mani ARSA lla buli, ARSU lla buli, itara ziín lorai gorér, itara ziín hórkot ókkol gorér, itara iínor zoriya farar mazé asé de ziín Musolman Rohingya, itaralla buli amecór mani itara táki no farer, ocántir mazé endilla hoito sar de. Añára endilla hokkán ekkán video loi aiccí, añára video gán fúni sai, gura mura channel no bái, 3 million, 4 million endilla follower asé de, endilla boro boro channel in. Te 3 million hoó de ibá gura mura channel buli no saijjé, bicí dhoóñr boro channel. Endilla channel or mazé añára Rohingyalla buli, itara añára Rohingyar babote hondilla hoór yián añára fúnibálla kucíc goijjum. ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ဖြစ်တဲ့ ARSA, RSO တို့ရဲ့ ဒေသတွင်းအကြမ်းဖက်သတ်ဖြတ်မှုတွေအပေါ် ဒေသတွင်းရိုဟင်ဂျာတွေက ကန့်ကွက်ရှုတ်ချလိုက်ပါတယ်။ မောင်တောခရိုင် ရိုဟင်ဂျာအကြီးအကဲဖြစ်တဲ့ ဂျူရီခေါင်းဆောင် အာဘူဘာဆေးက ပြောပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဓိက ရှုမြင်ချက်ကတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဟိုဟာပါ။ သူတို့ရဲ့ ပြည်သူကို target ထားပြီးတော့မှ လိုက်သတ်လာတဲ့ ဥစ္စာကြီး၊ အဲ့ဒါ သူတို့ ကျွန်တော်တို့အပေါ် ပြောနေတဲ့ လူမျိုးရေးအတွက်ဆိုတာ လုံးဝ တလွဲစီဖြစ်ပြီးတော့မှ သူတို့ ဘာမှ မူဝါဒမရှိဘဲနဲ့ ဘာမှ မေမေရရ တစ်ခုမှ မရှိဘဲနဲ့ သူတို့ကတော့ အရပ်သားပြည်သူတွေကို လာသတ်တာဟာ ကျွန်တော်တို့ဘက်က ကန့်ကွက်သလို ရှုတ်ချခဲ့ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့မှ အဲ့လိုလည်း မလုပ်သင့်ဘူး။ သူတို့က လုပ်တဲ့ဟာသည် လုံးဝ အယုံအကြည်မရှိသလို ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာရှိနေတဲ့ မွတ်စလင်တွေကိုလည်း ကိုယ်စားမပြုလို့ ကျွန်တော် ပြောလိုပါတယ်။ သူတို့ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်ပါဆိုပြီးတော့မှ ခေါင်းစဉ်တပ်ပြီးတော့ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ အဲ့လို စံကိုတွေ တောင်းပြီးတော့မှ ပိုက်ဆံလိုက်ရှာတာပဲ ရှိသေးတယ်။ ယခုအချိန်ထိ ကျွန်တော်တို့အတွက် လုပ်ပေးခဲ့တာ ဘာမှမရှိဘူး။ Abu Basa hoó de manúic ibá hoito sar de kiyán hoilé, mani ziín niki ARSA giya gorér buli hoór, itara hókolla lorai gorér buli hoór, iín hókolla itara hotá hoito sar de ki hókolla gorér de no. Itara mani duniyattú fucá hamar de, duniyattú fucá faibálla, fucár zoriya gorér de, endilla hoito sar de diya. Te itara mani itarare accept no goré, endilla hoito sar de. Ar mumikká aró ki hoó de sai. ရိုဟင်ဂျာတွေကြား ယုံကြည်မှုပျက်ပြားလာအောင်၊ ကြောက်ရွံ့စိတ်တွေနဲ့ ဆက်ဆံရေးတင်းမာလာအောင်၊ လူမျိုးနှစ်မျိုးကြား ပြဿနာဖြစ်လာအောင် ဖန်တီးလုပ်ဆောင်နေတာသာ ဖြစ်တယ်လို့ ရိုဟင်ဂျာရေးရာကောင်စီရုံးရဲ့ ဥက္ကဋ္ဌ ဦးတိန်အောင်က ပြောပါတယ်။ ဒီ ARSA ဆိုတဲ့ အကြမ်းဖက်သမားကို ကျွန်တော်တို့ ဒီကပြည်သူတွေ လက်မခံတော့ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ အာရက္ခတပ်တော်ကနေ ဖိအားပေးလို့ ကျွန်တော် ဒီ ဒါ ထုတ်တာတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ကော်မတီရှိတဲ့လူတွေကို ARSA ဆိုတဲ့ဟာကို လုံးဝလက်မခံပါ။ တပ်ဘက်ဆိုတော့ လုံးဝလက်မခံပါ။ ဒါ ပြည်သူပဲ သတ်တာပါ။ တစ်ဖက်တည်း စဉ်းစားမယ်ဆိုရင် ဒါ ရခိုင်နဲ့ မွတ်စလင် ပြဿနာဖြစ်အောင် ဖန်တီးတဲ့ပုံစံလို့ ကျွန်တော် ထင်ပါတယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ဒီကလူတွေ လက်မခံပါဘူး။ ကျွန်တော် ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌနဲ့ ကျွန်တော် လုံးဝလက်မခံပါဘူး။ စစ်ကောင်စီနဲ့ ARSA နဲ့ ပေါင်းပြီးတော့ နော်၊ ဒီလုပ်ရပ်လုပ်တယ်ဆိုတာ တကယ်ဖန်တီးတာပါ။ ကျွန်တော် အသိလည်း အသိအမှတ်မပြုပါ။ လက်လည်း လက်မခံပါ။ သူတို့က ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ငွေ စီးပွားရေးလုပ်တဲ့ပုံစံမျိုး ကျွန်တော်ထင်တယ်။ ဒီ မောင်တောခရိုင်မှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်တွေ လုံးဝ တစ်ယောက်မှ လက်ခံတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် အသိအမှတ်လည်း မပြုပါဘူး။ ဒါ တကယ် ကျွန်တော် လူမျိုးတွေ လုပ်တာလည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် အဲ့လိုမြင်တယ်။ Zibá ukkata Uting hoór, ukkata Uting loi, tarfore Abu Basa hoó de zibá Gonsong, Gonsong, itara mani ARSA re accept no goré, itara ARSA goré de iín koumor faidalla no, era asé de itarar faidalla no, mani itara nizor faidalla, nizor giya fucálla buli, duniyatti, kula samatti, oinno bar dec ókkolotti fucá faiballa buli itara ham iín goré de. Endilla hoór, te bái, nai, itarare duc no di, itara duc no di, kiyólla itara zaga iyanor bútore Sairó dákottí, tarár sairó dákottí Mogor eriya, sorkaror eriya, zibá guruf asé, tará kobzar mazé. Te hoilé tará zendilla saá eriya, sorkare zibá hókumot asé, tará zendilla saá, itará tendilla boyan diya foribó, añí yián buzí, endilla báfi añí. Aró ere bicí ókkol video asé, ARSO zin guruf asé, itarár bicí negative ókkol Bormar decor mazé social mediar zoriya falar, te am pablik ókkolor hañsé, mani itarár hóraf banai baade endilla am pablik ókkolor hañsé social mediar zoriya foóñsar, Bormar media ókkole, ya Mog bagir media ókkole. Añí ere arekkán video ainní héddin, yar October mazé zibá añára Rohingya ókkol, Rohingya zibá ARSA mojlis banai goijjé ibá, zibá mojlis goijjé ibá mazé zibá niki ARSA ye speech diye, zibá boyan goijjé, boyan inor babote ere Bormar mazé añí uggwá endilla video loi faiyí, tará hoódde ki, mani hoódde, tará hoódde, ze báca loi hoór ibá hoódde Bangla báca hoódde, iín hoódde Bormar Rohingyar báca no hoódde ibá. Ibá Rohingyar báca no, itará Rohingyar hotá hoódde no. Itará hoódde Bangladecor hotá hoódde hoódde itará hoódde. Iín Rohingya no hoódde, iín Rohingya óile Rohingya báca hoódde hoódde. Rohingya báca táito óibo. Te itará endilla, endilla nesa uri, endilla negative message ókkol duniyar hañsé foóñsar. Ya decor bútore zin pablik asé, itarár hañsé foóñsar, báca loi Bangla bácar hotá hoódde. Te endilla hoór sai añára video gán, añí ekká gori video gán fúni so tuáñra. ARSA 9 နှစ်ပြည့် နှစ်ပတ်လည်လုပ်တဲ့အချိန်မှာ ARSA က ARSA ရဲ့လက်ရှိခေါင်းဆောင် Sheikh Farman ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနေပြီးတော့ အောက်တိုဘာ 26 ရက်နေ့မှာ သူက ဗီဒီယိုဖိုင်နဲ့တကွပြောတယ်။ RFA ဘာသာစကားနဲ့ ဘင်္ဂလီလိုပြောတယ်။ ပြောချင်တာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကလာတဲ့အတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေနားလည်တဲ့စကားနဲ့ပြောတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ ဘာမှရိုဟင်ဂျာစကားမဟုတ်ဘူး။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ အောက်တိုဘာ 26 ရက်နေ့မှာ သူက ဗီဒီယိုဖိုင်နဲ့တကွပြောတယ်။ RFA ဘာသာစကားနဲ့ ဘင်္ဂလီလိုပြောတယ်။ ပြောချင်တာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကလာတဲ့အတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေနားလည်တဲ့စကားနဲ့ပြောတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်တွေပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ ဘာမှရိုဟင်ဂျာစကားမဟုတ်ဘူး။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပြောတဲ့စကားနဲ့ပြောတာ။ အဲ့တော့ တချို့ပြောနေတဲ့လူတွေအကုန်လုံးပြောမှာ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ဘာသာစကားသီးသန့်ရှိသလား၊ အသံရှိသလား၊ စာရှိသလား။ ဟိုမှာဘင်္ဂလီနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့တစ်ဆက်တည်းတူနေတယ်။ အဲ့ဒါကိုထောက်ပြရမယ်နော်။ အဲ့တော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာရိုဟင်ဂျာဆိုတာရှိလို့လား။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာအဲ့ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့မျိုးရင်းရှိသလား။ ရှာလိုက်တာနဲ့ နယ်စပ်ခြံစည်းရိုးနှစ်ခုမှာခွလိုက်တာနဲ့အဖြေထွက်နေပြီ။ ရှင်းရှင်းလေးပဲ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာရခိုင်ရှိတယ်။ ဟို ရခိုင်ရှိသလို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် စစ်ခေါင်းတောင်တန်းဒေသမှာလည်းရခိုင်နွယ်ဖွားတွေရှိတယ်။ ဗမာနွယ်ဖွားတွေရှိတယ်။ အဲ့လိုရှိသလိုပဲ ဒီဘက်မှာ ဘင်္ဂလီရှိ၊ ရိုဟင်ဂျာရှိပါတယ်ပြောရင် သူတို့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာလည်းရှိရမယ်။ ဒါပေမဲ့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါအဖြေတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်ခုနပြောဖို့လိုတယ်။ အခု ARSA က ခေါင်းဆောင်နော်၊ ခေါင်းဆောင်အသစ်ပေါ့။ အတာအူလာတို့ Dehón de bái, itará hoito sádde ki, Bangladecótti aiccé, Bangladecór basa loi, Bangladecór hotá loi hoódde bo, in mani Rohingya no, in Rohingya koum no, indilla hoito sádde ki Bangladecótti aiccé, Bangla basa loi hoito sádde indilla hoór. Te in añárattú buzá foredde ki, añí video banai de ki olla bái, itará decór bútore zin am pablik asé, am pablikor hañsé itará message foóñsar. Am pablikor nozoror mazé ARSA hoódde iba hóraf, ARSA hoódde iba gom no, indilla pablikor hañsé indilla negative ókkol foóñsar, itará zin social media, tarfore news ókkol, indilla boro boro channel, beci boro boro channel in, 3 millionor uore, 4 million asé, follower asé de indilla channel en hoile beci boro channel bái en. Te totto channel or de indilla itará negative indilla ARSAr babote indilla duniyare dahár ar public ore dahár. Ar ekkán video giye ziba October or mazé holla, October or giya 22 tarikká, 22 tarikká ziba niki ARSA ye gari ekkánore attack goijje, gari ekkanore hamla goijje hoódde. Te gari iyanor babote itará negative ódde, negative hísabe duniyare dahár kiyán hoile, ere gura fuain accíl, am pablik ókkol, mani hamottí aiyédde, górot aiyédde, yá ki gottí zar din dila thaim mazé, ARSA ye wain di baade, Allah Akbar, Allah Akbar en hoi baade, itarare hamla goijje, guri guri fuaindor sóbiyo dahár, ar indilla am pablik ókkol na óiye de, dupaiyé de indilla, British bainna indilla dahár. Te indilla itará negative in duniyare foóñsar. Ekká gori video yíano só, tuáñra yíano sai fariba, tuáñra yíano só. နားနေပစ်တယ်၊ ဒီနားနေပစ်တယ်။ ပထမဆုံးပစ်တာကတော့ ဒီကားဘီးကိုပေါ့လေ၊ ကားဘီးကို အရင်ဆုံးပစ်တယ်။ ဟို ပြီးတော့မှ ဒီအိမ်မှာ ကားထဲမှာပါလာတဲ့ ဒီအရပ်သားတွေကို လက်နက်ငယ်တွေနဲ့ပေါ့လေ၊ ဟို တရစပ် ဟို ပစ်ခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီပါလာတဲ့ ဒီခရီးသည်တွေထဲမှာပေါ့လေ၊ ဒီခြောက်ဦးထဲမှာ ဒီအမျိုးသမီးနှစ်ဦးကတော့ ဒီသေဆုံးခဲ့ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီကလေးနဲ့ ဒီကားမောင်းလာတဲ့သူတွေကတော့ နှစ်ယောက်ကတော့ ဒီဒဏ်ရာရသွားတာတွေ ဟို ရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ သူတို့ကတော့ ဟို သူတို့ ဒီကိုယ်တိုင်ကြုံခဲ့ရတဲ့သူတွေ ပြောတာကတော့ သူတို့ကတော့ ဒီသေနတ်နဲ့ ဒီမွတ်စလင်အကြမ်းဖက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေက သေနတ်နဲ့ပစ်ခတ်လာတဲ့အချိန်မှာနေပြီးတော့မှ ဒီမွတ်စလင်စကားတွေပြောတယ်၊ ပြီးရင် အလ္လာ အလ္လာဆိုပြီးတော့လည်း အဲ့လိုပြောတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ ဆိုတော့ Dehón de bái, itará gura duniyar mazé yá ki decór bútore zin pablik asé, itarare, itarar nozoror mazé ARSA hoódde iba gom manúic no, itará azadilla gorédde no, itará fuicálla gorédde. Toi itará nizor faidalla, nizor faidalla buli itará gorédde, itará koumor faidalla no, ar decór bútore ze Rohingya asé, itarár faidalla gorédde no. Endilla ekkán negative message duniyar maze foóñsar, ar decór bútore zin pablik asé, pablikor hañsé foóñsar. Toi video bananor moksod óilde ki bái, en video gín sai baade añáttu ekkán bicoy ocánti lage, kiyán hoilé, añára gura aijja 8 bosór, 10 bosór, 11 bosór añára maincé kucíc goré ARSA ye. Allah dile aijja aite aite eddur mozbut óiye de ki ARSA hoó de ibáre ehón. Añár ki nai dawa di hoi faijjum de ARSA re itaráttu furani namumkin. ARSA hoó de ibá ar buzí falla nai, kiyólla itará eddur power loi giyé goi ARSA. Ehón itaráttu átiyar, sai saman loi beci power ói giyé. Toi Allah dile itará mozbut ói faijje, sar motte aró mozbut ówa foribo, ói dine no. Sar motte aró ówa foribo, Allah ye goribo yo. Toi añáttu ekkán hotá hoito mone de, fura koumore, ar zin ARSA mane, zin ARSAr manúic asé, ar video ibá zodi tarár hañsé, tuáñrar hañsé foóñsé hoileyo, añáttu hoito mone de ki aijja zodi añárattú zodi uggwá zodi news táito, news channel táito aijja añárattú, zibá Rohingya personal, Rohingya lla buli, se Rohingya lla buli, decór bútore asé, decór baáre asé, inor abas ókkol, channel ibár maze zodi aijja zodi Bormis abas loi, ar decór bútore pablik asé, pablike buzé de, pablike buzé de báca loi zodi aijja zodi añára zodi news endilla uggwá channel banai faittam. Aijja añárar eddur ARSA eddur negative message ókkol ere decór bútore itará falaite beci muckil óito. Kiyólla hoódde hoilé, yar agottí zibá niki ARSA ye uggwá boitók goijjíl, boitók goijjíl ibár maze, ARSA ye zibá uggwá boitók goijjíl, boitók ibár maze itará Borma hotá loi speech ekkán diyé, Borma hotá loi boyan ekkán diyé. E Borma hotá loi boyan diyé de ibá añí beci channel dekí Bormar maze, Bormar channel ókkolor maze, news ókkolor maze, beci news or maze, Borma bácar zibá boyan asé, boyan ibáre itará solaiye de, itará pablikore fúnaiye de yián. Toi edin loti añáttu maine maze goille de ki, aijja zodi añárattú zodi Bormar decór, Bormar báca loi zodi endilla uggwá channel táke, yá ki decór bútore, yá ki decór baár loi, Bangladecór maze óile aró beci cúndor óibo. Toi zodi Banglar maze kemor bútore uggwá zodi añárattú channel táito, channel, zibá official, Borma báca loi, decór bútore asé de pablike buzé de endilla gorí zodi uggwá zodi channel, endilla báca loi zodi añára news hoi faittam, hóbor hoi faittam, añáttu giya mani sóiyi sóiyi, ya ere añárar nani news salar de, añárar nani am pablike hóbor hoó de endilla no, official uggwá direct, journalist, zendilla journalist, news banai, endilla banai baade zodi endilla zodi hóbor hoi fare de hoilé añárar lakkán bála óito. Zendilla yar age zibá Arbishen accíl, Arbishen eriya. Endilla Arbishen or nani uggwá boro uggwá channel endilla banai baade zodi Borma báca loi zodi hóbor hoito buli añárar ARSA zibá asé, itarar eddur negative message decór bútore no foóñsito, añár buzón loi. Ehón time ibá social media time bái, ehón time ibár maze social media loi lora zodi zobinottú zodi tui zodi 50% goró na hoilé social media, duniyattú social media ttú 50% lorai gorá foré. Ehón time ibá, ehón time soler de, ibá social media time. Ibár maze tuáñttú social media diba beci mozbut ówa foribo. Toi añára duniyar maze dekír, Israel million, million, million no, trillion, trillion foicá hóros gorer de sirif social media maze. Ye añára uggwá etó uggwá kom ói baade añárattú uggwá official channel nai de. Yián beci afsusor hotá bái. Añára duniyar maze etó etó boro ókkol asé, etó etó leader ókkol asé. Itará saito endilla channel uggwá no, 1000 gua channel banai faitto. Ehón loi loi din añárattú uggwá channel beci zoruri, uggwá channel or maze hottáran tiya furaibo, fura komottú ehóno don no fore, duwa tinwa bái endi diyan hoile do channel uggwá bosór tiya solai faribo. Toi tinwa sairgua manúic óile gura channel uggwá solai fare. Bái endi zodi modot goijje hoile do channel iba soli fare. Toi fise fise iba torki ói aiccé hoile ar maincór modot ódde no laibo channel ibattú. Kiyólla añára ze decánottú añára hók magi, decánor pablik ókkole zodi añárar problem gín, añárar mojburi gín zodi añára tarare no fúnai, itarare zodi no zanai, añára keéngori decór hók faiyum? Decór bútore decóttú hók loite decór pablik ókkol ibattú ek ówa foribo, decór pablik ókkol razi ówa foribo. Toi bade sorkar razi óibo de. Sorkare faisala gore de decór pablikor halot sai bade, decór pablikor opinion sai bade sorkar ódde ibaye hono ekkán faisala gore de. Toi aijja añárar decór maze sorkar ekkán giyé óile tarfore añárar zodi ze positive añára bafir, ze positive añára tarattú hono dec magir de hók magir, ín zodi añárar zodi abas ore zodi decór pablikor hañse foóñsito, añárar lakkán beci positive ekkán message óito, ar beci faida mon giya ham óito, añárattú, añáttu yián buzar. Añár bafanir maze yián aiyé, tolla añí aijja video banai bái. Añí ekkán request gorí de bái, añár video fottí uggwá báinor hañse foóñso. Te ar zedún social media use gorer báiyain beggúnore añí ekkán request gorí de ki, tuáñra abas tulo, social media ziba news añárar uggwá professional abas tulé de, decor groundor bútore, groundor baáror am public ókkolor abasore mojburire endilla abas tuli fare de endilla añárattú channel beci zoruri. Te tuáñra fottí uggwá báiyain de abas tuliba buli añí aca gorí. Fottí uggwá báiyainor hañsé ar video báiyain tuáñra share goriba buli aca gorí. Ar video bá keén lage tuáñra comment box or maze zanai fariba. Te báiyain eddur, cúkuriya, tuáñra eddur foijjonto video bá saiyo de tará beggúnore cúkuriya. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.